Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos sa siyudad kang Naga, halat pa ang pinal na abiso kang Malacanang. Face-to-face class sa Partido State University, biglang sinuspindir, ngunya na hapon. Mga personel kang Naga City Police Office, police stations, ipinapaserarom sa mandatory drug test. Naga College Foundation, formal ng pinuunan ang universityhood journey. Uya mga bareta sa Aldaw na ini. Ako po si Kristen Reyes. Pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa siyudad ng Naga para sa launching ng kontrabaha program. Padagos pang pinaghahalat ang pinal na abiso kan Palasyo Malacanang. Uyang sa kuyang report. Sa Monday press conference kaibanan si Mayor Leni Robredo, saro sa mga nahapot ang mapadapit sa update sa pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa siyudad ng Naga, ngunya na bulan ng Pebrero. Susog sa alkalde, day pasubot nagpapaluwas ang Presidential Management Staff nin abiso kung madadagos ang pagbisita ni Presidente Marcos sa Naga City. Alagad, kang naghapot subot si Mayor Leni Robredo sa Malacanang, yakon subot sa schedule ni Presidente Marcos ang pagbiyahe kay ni sa Naga. Alagad, hasta Mayo pang opisyal na anunsyo na ipinapaluwas ang Presidential Management Staff, day paman mapreparar ang syudad sa pag-abot kang presidente. Sa lado man kan DPWH, sindanaman ang padagos sa pag-asikaso o sinaghahanap kan lugar kung saan mabugtak ng stage na iman ang magiging mayor na venue kan pagbisita kan presidente. Honestly, medyo nakahadit ako na sige ang ano sa tuya kang DPWH pero mayo pang nagko-contact na PMS. Pero hinapot ko sa Malacanang kang Friday. Ang sabi yaon da sa schedule. Yaon da sa schedule, ang sabi this week da mababa. Pero ako day kita mapuuning preparations hanggang day pa nababa ang PMS. Although ang DPWH as of Friday nag-update ulit si mga suggested na kita kaya nag-suggest sa indang mga lugar. So ano ninda ang garo ang mangyayari may mga ide-deploy sila mga equipment tigdi. Sarong lugar lang ang dudumanan pero garo si deployment kang ibang mga equipment garo sa LED na lang. Saro yaon sa may Mabolo. Iyo kaya may mga babaan. Ang pigahanap talaga sa may mga babaan. Ang saro, digdi sa may Sagup Creek. Ang saro, duman sa... Di ko alam kung madadagos inita nagduduwa-duwasin na. Digdi sa may mga warehouse sa likod kang win-win. Tapos ang saro na most probably duman si event. Digdi yung sa Concepcion Pequeña. Ining digdi siya sa may likod kang Yasiano Mall. Pero mas ano siya, mas... kung familiar ka mo sa Sitio Magaya-Gaya sa Magtuto compound, pero in between siya. Tayo yan may creek dyan na putol, tapos may creek na barado. So, gigibuhon kay kan DPWH, garo buburuhayon ulit baga. Si mga creek na nagkabararahan, si mga creek na dry up. Kung madagos sa pagbisita si PBBM sa siyudad ng Naga, dakol man na proyekto ang idulok ni Mayor Leni para sa syudad na mas marikasubot na maaaksyonan. Ang syudad din Naga ang kabalo sa listahan kan mga lugar sa bilog na Pilipinas na pilot area kan kontrabaha programa kan gobyerno nasyonal. Para sa Jaran TV 48 Naga, Cristina Cancer Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, kung madadagos man ang pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos, posibleng gibuhon subot ini sa pagkahapon. Sinabi ni Mayor Leni Robredo na nag-contact naman subot ang Presidential Security Group sa Naga City Police Office para sa seguridad sa loob kan syudad ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Pero halaton ta si PMS, ang sabi ni Colonel Fariñas, garo ang PSG nag-contact na sa inda. So most probably dagos. Ang sabi sa Office of the Executive Secretary, most probably hapon, 1:30 ng hapon. Padagos sa mga bareta, para makakuha ng ideya ang lokal na gobyerno Naga na mapakarahay ang programa sa sports. Ginigibong ngunyan ang Naga City Sports Stakeholders Summit
na pinag-organisar kan Education, Scholarship and Sports Office na pinamamayuhan ni Mr. Nani Soron asin kan Office of the Mayor kung saan imbitado ang mga sports official halos sa ibang lokal na gobyerno sa Pilipinas na igwang marhay na programa pag-abot sa sports. Araw din na Cagayan Provincial Board Member Charo Soriano na miyembro kan Philippine National Volleyball Federation, Coach Rachito Gawe, Sports Director kan Pasig City, kaibahan man sa pinag-imbitaran ang mga bistadong atleta na si Heidelin Diaz, 4-time Olympian sa weightlifting, Akika Thompson Guevara, swimming, Jessie Lacuna, swimming asin Henry Dagnil. Ang resulta ka nasabing pag-uurulay ang pwedeng adaptaron ka lokal na gobyerno kanaga para sa 3 hasta 5 taon na programa sa sports. Po, pinaka-objective po kaniyo, kaya pig-imbitaran ta po si mga Olympians, si mga mga LGU na maray ang programa sa sports para inot na inot makagibo ang syudad ng sarong sports development program that will run for 3 to 5 years. Iyon po talaga yan sa pinaka-objective niya. So kunyan, magkakaiwa po ng mga sessions kunyan for the next 2 days. Ang may session po kaya na itong visioning na hihilingon po talaga si pinakasitwasyon kang syudad, asin kung saan paduman. Pangadua si planning and mapping, duman na po ilalatag, magkakaiba po ng breakout session, si mga grupo po kang trainers, coaches from private schools, public schools, LGU trainers, mga business sector, and si mga katuwang po pa sa mga pagpadalagan kang sports sa sa syudad kang Naga, matiripon po sinda. Mientras tanto, pabor man si Mr. Nani Soron kan Education, Scholarship as in Sports Office sa pagkrear ni Sports Academy. Alagad kaipuhan subot digdini dakulang pondo para masustiniran ang libreng training kan mga atleta. Kabali man sa planong pakusugon ka lokal na gobyerno kanaga, iyo ang suporta sa mga atleta halis sa barangay asin eskwelahan. Pwede po, kung iyo po yan si talagang yung maging produkto kang pag-urulay, na yun na si direksyon, na yun ang kaipuhan, magkaiwan ng Sports Academy, yan ang magiging po, yan ang susunod doon ta. Pero dawa po, medyo may garagastos yan. Dahil ang Sports Academy po kaya, ang mga aki, kung hilingon ta po si set up, kang ibang LGU, ang Sports Academy, ang aki naka-house, may sinda, may mga special program for sports sindang tiga-atendera. Naka-house sinda, may dormitory, may teacher na nagdyan sa lugar ninda, and daily po ang training kayan, and libre po ang pagkakanggayan. Pinoprovide kang LGU. Iyon po yan ang sa kuyang pagkaintindi, as in, sa experience ko po na nadumanan kong mga LGU na nagpapadalagan ng Sports Academy. O man po kitang sarupang opsyon na itong ipakusugon si school-based and barangay-based na mga sports programs. Pwede po. Sa iba pang mga bareta, siniguro niligan ng mga barangay president sa Ciudad Dinaga, City Councilor Corazon Peñaflor, na masunod ang bilog nindang pag-iriba sa direktiba kan Department of Interior and Local Government dapit sa anti-Apple policy. Susog kay ABC President Peñaflor, ang nasabing lakdang asin kasuguan kan DILG, ang ikakarahay man subot kan gabos. Nainot na kaini, nagkapirang barangay kapitan sa Naga ang ipinahali na si mga nakadukot na pangaran sa idang mga service vehicle bilang pagsunod sa nasabing kasuguan. Ang gabos po nagabos mo meron kang biga ng mga barangay sa Naga City Chapter, gabos po kami masunod dahil po iyan po, ning dapat po nagibuon dahil yan po batas sa dahil dapat ning kontrahon dahil yan ikakarayman po yan kang kagamsan. Sa samuyang pagbabalik, biglaan na pagsuspender kan face-to-face class sa Partido State University, ikinangalas kan publiko. Yan asin iba pang nangingerot ng mga bareta. Biglang yan sa Janan TV 48 Naga News Break. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education and the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here,
You don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain in-demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka? Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sinuspinde rin biglaan ang face-to-face class sa Bilog na campus kan Partido State University kasubagong hapon sa advisory na pinagpaluwas ka na sabing universidad sa partido area maging ang mga paratokdo asin empleyado ang maadaptar subot ni flexible working arrangement. Huli kaini, tulos man pinagpuruli ang mga estudyante. Alagad dakol ang naghahapot kung tano ta biglaan daang pagsuspindir kan face-to-face class sa advisory na pinagpaluwas. Mayo man pinagbugtak na rason. Padagos ang pag-follow up kan Geran TV 48 Naga sa baretang ini. Tulong persona nagpalipas kan silang Valentine's Day sa Laucan Carcel kan Naga City Police Office matapos maaresto sa magkakasuway na anti-illegal drug buy-bust operation. Ang kumpletong detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Imbes magselebra ng Valentine's Day sinda alias Igme, alias Pare asin alias Jassy, sa mga batbat na rehas buminagsak ang mga sospek matapos magpositibo sa anti-illegal drug buy-bust operation kan PNP Naga kan nakalis na Sabado, Pebrero 14. Inaresto kan Police Station 6 si alias Igme sa Looban 1, Zone 5, Barangay Balatas, Naga City kan inimabakalan kang operatiba ng illegal na droga. Apwara digdi, nakumpiskar pa sa sospek ang 6 na pidaso nin subuot shabu. Itong pagkaaga, ang Operation Digdio is sa Barangay Balatas, wherein sarong 45 years old na taga-Barangay Balatas din ang naaresto, nabakalan ng sarong sashay ng hinihinalang shabu. Alas 8:40 maninbanggi kan Sabado, kan maaresto kan Police Station 2 sinda alias Pare asin alias Jassy sa Zone 2 Barangay Concepcion Pequeña. Ano man na plastic sachet ng suspected shabu ang nakumpiskar sa duwang suspect.
Itong sa Concepcion Pequeña, duwang na arrest diyo. Sarong 52 years old na parehong taga Concepcion Pequeña. Sarong 52 years old and sarong 40 years old na parehong lalaki. So, aside katong nabakalman sa inda na shabu, igwang na-confiscate sa inda ni another 6 sachet ning hinihinalang shabu. Matapos ang operasyon, pinag-turn over kan PNP Nagas sa forensic unit ang mga drogang nakuha sa mga suspek. Sa resulta kang chemistry test, totoong mga shabu ang nabakal asin nakumpiskar kang mga operatiba sa tulong suspek. Huli kaini, sinaangatan ng reklamong pagbalgar sa RA 9165 sinda alias Igme, alias Pare asin alias Jassy. Nangunyan, nasa custodial facility kang Police Station 2 asin Police Station 6. Tinurn over tayo ni sa forensic unit, both para sa examination. Then, sa result, nagluwas na siya bunga ni itong turnover ta and nabaka sa inda. And sa ngunyan, na-file na ni case. So, pero itong mga suspect digdiyo is under custody ng Police Station 6. Si Saro and si Dua is duman sa Police Station 2. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang bareta, inabandonan na Coco Lumber asin Good Lumber sa Lagunoy, Pamplona asin Balatan, Camarines Sur. Nadiskubre kan PNP matapos na sila magkundusin ng anti-illegal logging operation. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. 136 board feet ng Red Lawaan na inabandonar kang day pabisadong persona o grupo sa Zone 1, Barangay Hinurangan, Lagunoy, Camarines Sur ang nadiskubre kan mga miyembros kang Lagunoy Municipal Police Station durante kang sila magkondusir nin anti-illegal logging operation. Ini nagkakantidad ni 9,500 pesos na yaon ngunyan sa custody kang Lagunoy Municipal Police Station na nakatala ni turnover sa DNR. Sa Pamplona, Camarines Sur, 20 pidaso ng 2x4 by 8 na Coco Lumber na abuton sa 106 board feet na nagkakantidad 2,650 pesos ang na-recover sa Zone 5, Barangay Batang kang nasabit ng Banwaan. Matapos ang pagrekurida kan mga otoridad, nakipag-order man ang PNP sa Barangay Council kang Barangay Batang sa Pamplona para maramang kung si Isay amay sadiri ka nasabing Coco Lumber. Sa Balatan, Camarines Sur, 205 board feet ng Coco Lumber na nagkakantidad 5,150 pesos ang na-recover man kang PNP sa Zone 4, Barangay Tapayas, kanasabing Banwaan. Matapos ang anti-illegal logging operation ka mga otoridad kasudmang Domingo. Padago sinaaram ka mga otoridad sa Balatan, Pamplona, Lagunoy, Camarines Sur kung si Isay amay sadiri ka nasabing mga kahoy. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang police report, mga pulis kan Police Station No. 1 Canaga City Police Office, ipinasairarom sa random drug test ngunyan na aldaw. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. 60 na PNP personnel kang Naga City Police Station 1 ang ipinasairarom kasubagong aga sa mandatory drug test. Kabali sa nagpa-drug test ang 5 non-uniform personnel kang istasyon. Ang nasabing mandatory drug test ang regular man na ginigibo kang gabus na police station unit para masigurong mayong pulis na naiimbwelto sa paggamit ng illegal na droga. Ini kaya regular talaga kinakandak, mandatory drug test nga ni. Tanganing ma-ensure na mayo talaga sa kapulisan ang take ng illegal drugs. Inaasahan ni Police Captain Rowena Lim, OIC Station Commander kang Police Station 1, na mayong PNP personnel na mapositibo sa drug test. Alagad kung igwaman magpositibo, maagi subot ini sa confirmatory test para kumpirmaron kung totoong drug user ang nasabing personahe. Iyo man ang inaasahan ta kasi ang reminders, regular man ang reminders sa PNP personnel na di mag-engage sa any illegal activities. Ang ginigibo mi dyan, pag may nag-positive, di man kaya yan tulos, kumbaga, ano ka na talaga, drug user ka. Igo pa yan yung inaapod na confirmatory test. Mas isa-subject siya sa confirmatory test. Kasi iyang sa ihi, pwedeng may mga false positive bagad kaya. So, pwedeng ang gamito na naman, itong sa blood test naman, para ma-confirm kung talagang drug user.
Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang police report, 4 na drug personalities na taga San Roque, Camaligan, Camarines Sur ang naaresto kasubanggikan PNP Camaligan sa magkasuway na operasyon. Kabali sa natimbongkan operatiba ang pinagtutubo ng drug den sa Banwaan, susog kay Police Captain Rick Rehinales, Chief of Police kan Camaligan PNP. Nagkakantira din 68,680 pesos din subot shabu asin mga drug paraphernalia ang nakumpiskar kan mga otoridad sa sinakyadang drug den. Mantang 34,680 pesos man in illegal na droga ang nakuha sa drug buy-bust operation. Sa ngunyan, dinaraan mga suspect sa PIDEA Regional Office 5 para sa pagsaangat ng reklamo. Naging matrayumpong operasyon, sabi ni Police Captain Rick Rehinales. Huli sa pagtatrabahan kan lokal na gobyerno kan Camaligan, mga barangay officials, komunidad, asin iba pang ahensya kan gobyerno. Igo po kitang nadakop, bali po 4 na individual sa duwang pig operate. Sarok po duman drug den sa sarok po mo duman buy bust. So bali po ini duman po sa drug den, igwa po duman po kumos menos mga 68,680 na halaga kang shabu ang nakadaman. Then ini man po sa sarok, igwa po kita ng 34,680 na kantidad kang illegal na droga. So naging successful po siya, siyempre po sa pagtatabangan po yan kang local government unit, kang Camaligan, pati po ang mga barangay officials, siyempre ang komunidad. Hali po sa inda ang mga sumbong, then binalidate ta po, iba-ibang ahensya kang gobyerno ang nagbalidate. So kaya po naging matrayong po ang sa tuyang operasyon. Sa ngunyan po, dinara po ang mga arestado duman po sa PIDEA region para po mag-agi ng proseso na maipasubmit sa chemist ito pong nakuang droga, pati po maano man po sindaning iba na po duman sa mga arestado. So sa ngunyan po ang sa tuyang opisina, pati po ang PIDEA nagpe-preparar kang case folder para po mai-submit through inquest ini pong naaresta Padagos sa mga bareta, maski may nadakop ng 4 na persona sa Banwaan ng Camaligan, Camarines Sur na subot imboto sa illegal na droga, daiman ini makakaapekto sa nagpapadagos na drug clearing operation. Susuki Police Captain Rick Rehinales, Acting Chief of Police kan Camaligan Municipal Police Station, dai pasinda maikonsiderar na drug cleared, hulita igwa pa subot mga personalidad na padagos na iimbolto sa illegal na aktibidad. Ang pagkakaaresto man sa 4 na persona ang makakatabang subuot na mabawasan ang mga drug pushers asin users sa saindang Banwaan. Dahil man po siya makakaapekto, bagkos siya po, kaya po dahil nakikleared kasi po nga igwa pang mga personalities, drug personalities. So bako siyang makakaapekto, siya ang makakatabang para maka-drug cleared na itong mga personalities na yaon dyan, at least mahali na, mapundo na sinda kasi nasa process po nga ng drug clearing operation kinta. So once na nahalik si mga pusher, si user, yun po yan ang magiging basis para mag-drug clear din talaga kita. 14 volcanic earthquakes, 338 rockfall events, as in 33 pyroclastic density current ang aktibidad kan Bulkan Mayon na nairisro kan Fivox DOST sa loob ng 24 oras. Nagkaigwaman ng pagdalihig din lava sa may porsyon kan Basud, Bonga asin Miisi Galis na may maluyang thromboyan activity. Mantinidong nasa alert level number 3 ang presenteng kamugtakan ngunyan kan Bulkan Mayon na padagos na pinagbabantayan. Naga College Foundation, formal ng pinuunan ang universityhood journey. Pag naging university ang Naga College Foundation, aapudo na subot ining Naga University Foundation. Ang kumpletong detalye sa report ni campus correspondent Jobert Azur. Taong 1947 kan maitindog ang Naga College Foundation na dating Naga Teachers College. Inibilang simbag sa matinding pangangaipokan Kabikolan sa dekalidad asin baratong edukasyon matapos na ang destrosong iwinalat kan World War II. Ang nasa likod kan katuyohan, iyo si Dr. Melchor Taico Villanueva, sarong maestro, scholar, asin simpleng individual na nangarap makahali sa pagtios. Ang sa iyang nahiling na paagi,
Ang edukasyon, kaibahan ang sa iyang agom na si Lourdes Pecson Villanueva, nagtabangan ng mag-agom para marealisar ang sa indang pinagpuunan. Halos 140 na enrollees kanienot na magbukas ang eskwelahan matapos ang halos 79 taon kaini. Ang Naga College Foundation saro na sa mga eskwelahan sa Bicol Region na taong-taong nakakapag-produce ng mga skilled as in industry-ready na mga graduates. Saro man sa mga nangingenot pag-abot sa mga qualifying board as in licensure examination. Bago ang nararaning 79th founding anniversary ka Naga College Foundation, ginibo ang formal na launching kaini para sa universityhood. Sarong importanteng prosesong pag-aagyan kan institusyon bago maging ganap na university na aapodong Naga University Foundation o NUF. Ini para sa mas dakulang misyon kan eskwelahan na mas palangkawon ang educational standards, palawigon ang serbisyo, asin makabilog nin mas dakol na oportunidad. May temang From Building Champions to Forging a University. Ang ground launching, pinag-atindiran kan school administrators, faculty and staffs, student leaders, mga personalidad na halis sa sektor ng edukasyon, gobyerno, asin iba pang pampubliko asin pribadong institusyon. Sigon kay NCF President Mario Villanueva, pira sa mas tatawang focus kan eskwelahan sa ngunyan hasta maging sarong universidad, iyo ang innovation sa paagi ng pag-invest sa technology, asin pagsyerto na ang kada estudyante handa asin pasado sa global standards sa pagluwas ninda sa NCF. Well, of course, the main mandate ko moving toward the university is technology readiness ng ating mga students. No? Kaya nakita mo, meron na tayong artificial intelligence mouse, and then we have our humanoids, so that our graduates would be able to cope up with not necessarily being replaced by robots, no? But being co-working with robots to be more efficient, making our institution globally competent such that it's the industry would also be connecting with the graduates that we have so that when they graduate, immediately they are qualified to work. So yun ang intention namin. Sigon kay Engineer Janet Naan, Supervising Education Program Specialist kan CHED, ang universityhood subot bakong madaling proseso. Ini may katampad din dakulang responsibilidad na gagampanan kan NCF. This journey towards universityhood is not simply but expansion or recognition. It is about becoming more responsive to the needs of our learners, becoming more courageous in shaping minds and character, becoming a stronger institution anchored in purpose, values, and service. Universityhood is not simply a new title. It is a great responsibility. Para man kay Camarines Sur 3rd District Representative Nelson Ligacion, ang transitioning subuot kan NCF, mabukas din mas mahiwas na oportunidad para sa gabos. This time, it's going to expand the offerings and also the area where it is going to leave its mark and in the minds and hearts of the people that will be receiving the kind of education that Naga College Foundation, Naga University Foundation is offering. Hinormakan panahon ang halawig na biyahe kan Naga College Foundation bako sa nang sarong ligasiya, kundi sarong simbolo nin pag-uswag. Ang transisyon kan institusyon para maging ganap na universidad, nagpuon sa obhetong tupadon ang pangarap kan lambang estudyante asin komunidad para sa mas dakulang oportunidad. Makalihis ang halos 8 dekada, ang misyong magtaon ng dekalidad asin baratong edukasyon kan NCF dai nariribayan. Alagad, padagos na nagdadakula. Para sa GNN TV48 Naga, Jobert Azur, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan Jaran TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang sumayong official Facebook page, Jaran TV 48 Naga. Padagos kami mahatod ng mga baretang garatisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa mayong official YouTube channel, Jaran TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Ako po si Kisin Reyes asin ini ang Jaran TV 48 Naga Newsbreak. Tanga ta diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma. Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan.
Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNS sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang swak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASSO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Ano, Moraga?